Right, Mheshimiwa Daktari Ondari, aye ngakiubwate plan ire county ya Kisii ibwente kuba ibwente kurawa. Injemuna Dr. Ondari. Nimbwate bad sana nga na akorire gasi n'umugaba n'umutangani w'iyo county ye Paul Olengo kwa James Elvis Omaribongwae na narodo borai w'umugaba no kabere oyo robona iga. Igo orai bwane borai bore sana. Asenjire eringa abananchi na baratware sei na nindwara abantu bari ncholete bari experts asechingira aho onye no mu wasirio health abano muntu mayito obumanyi bwa health yino wasiri wejipara omuntu mayito obwato obumanyi bwejipara yino mu wasiri education abe omuntu mayito obumanyi bweducation na bamuntu yango tebi example as education is devolved and basic education yani swelling elimu ya chekechea ECDE early childhood development education right kose nursery tokoro kawana sike elia jiskuru chinyinga nchi abwate birasi ya ECD chia abwate abana bali abakeba mikiri myaka 5 bagende skuru banya kotera akabuli tuko saa sita baira nakabakaraki baje kunya kumnyaka sobo into wele torosie maete ekanona mugabo ne atete nga etoke torosie birasi osechi skuru abantu bayikaransa abana bagocha banya konywa mabere gabo banya gochiesa barochi TV batererwa matera barara baboka omayete gentekio MC Dudus egentekio no ikonyalekana Kisii gai kiera ali muranga kyanyalekanire itwaji word 45 yes totekero mwaka ngoro sture ECD centers 45 45 kede ward AM nando mwaka onde yende nando mwaka onde eyende oroje ntoko nyara